Dziṱhunḓu dzi siho mulayoni vhane vha vhalelwa hanefha kha zwigidi zwa ḓana na u fhira vha khwanganyelwa uri vha pfukekanya mukanoni wa Beitbridge ngei Musina nga ṅwedzi musi vha tshi ṱoḓa zwivhuya na vhutshilo ha khwine fhano Afrika Tshipembe. Ro ḓo dzula fhasi kha therisano ya dzikhetho na mahoro o fhambananaho a zwa polotiki he ra lavhelesa fhungo ḽa u dzhena dziṱhunḓu kha ḽino shango, ndaulo ya mikanoni khathihi na zwa mafhungo a nḓisedzo ya tshumelo kha vhadzulapo, ro katela maḓi, dzibada, ṱhahelelo ya mishumo, khaedu ya zwa vhutshinyi na zwine zwa kwama madzulele a vhathu. Ri a vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani madekwana ṋamusi. Kha vha ri vha avhele zwo ri vha bikela zwone. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Vhaimeleli vha mahoro o fhambananaho a zwa polotiki vho ṱahisa mbilaelo dzavho kha muvhuso wa ḽino shango, hune vha ri muvhuso wa zwino u khou balelwa u shandukisa vhutshilo ha vhadzulapo u bva tshe wa dzhia ndango miṅwahani ya 30 yo fhelaho. Hone ḽihoro ḽivhusi ḽi ri hu na zwinzhi zwe ḽa kona u zwi swikelela kha miṅwaha ya 30 yo fhelaho, zwine zwa katela mishumo, nḓisedzo ya tshumelo khathihi na u alusa ikonomi. Mbekanyamushumo ya Nḓevhetsini kha Phalaphala FM na mbekanyamushumo ya zwa maramani vho dalela fhaḽa Nancy Field Multipurpose Centre ḓoroboni ya Musina, he vha fara nyambedzano hone nga zwipikwa zwine mahoro zwa polotiki a tama u shandukisa arali vha nga fhenya khethoni guṱe dza ṋaṅwaha. Kha ri lavhelese uri zwo tshimbila hani nahone ndi afhio maitele ane vha ḓo a shumisa u fhungudza ha u dzhena ha dziṱhunḓu dzi siho mulayoni fhano Afrika Tshipembe. Vho Radzilani, vhone vho vha muvhusoni lwa miṅwaha ya 30 yo fhelaho. Ri khou tama u ḓivha uri zwi tshi ḓa kha mafhungo ane a kwama dziṱhunḓu fhano Musina kana vunḓuni ḽa Limpopo henefho hune ra vha hone ndi tsini na mukanoni une wa kanukanya shango ḽa Afrika Tshipembe na shango ḽa Zimbabwe. Hu na thaidzo ya dziṱhunḓu dzi siho mulayoni dzine dza khou dzhena fhano Afrika Tshipembe. Ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri elo fhungo vhone vha ri mini ngalo kana vha vhona vho tshimbidzisa hani mafhungo a dziṱhunḓu kha miṅwaha ya 30 yo fhelaho nga u pfufhadza ṱhamusi nga minete muthihi. Khou livhuwa muhashi na vhathetshelesi. Ndi mafhungo a dziṱhunḓu zwihulwane zwi tshi ya nga vhathu vho no khou dzhena zwi siho mulayoni. Sa muvhuso wa African National Congress ro swikelela zwi vhona uri hu na magephe, ndi ngazwo vha sedza hafha kha bodara ine ra vha khayo ho vha na tshiimiswa tshi no pfi Border Management Agency. Ndi tshi khou amba na vhone zwino, muvhuso wa Phalamennde ya National wo vha u khou ita public participation kha mafhungo a white paper bill, draft white paper bill ya citizenship, immigration, refugee protection, uri ri kone u laula. Ngauri musi ri tshi khou tshimbidza muvhuso a ni u rani nga common sense, zwino muvhuso u tshimbidzwa nga milayo. Ri khou livhuwa Vho Radzilani. Ri mbo ḓi ya hafhaḽa kha vho vha Seima Sikwa vha ḽihoro ḽa EFF. Ri khou ṱoḓa u pfa ri tshi kha ḓivha kha fhungo ḽeneḽi ḽine ḽa khou kwama zwa u dzhena dziṱhunḓu fhano Afrika Tshipembe ḽine ri kha ḓi bva bva kha ḽone na Vho Radzilani. Ri khou ṱoḓa u thoma u pfa kuvhonele kwa EFF kha heḽi fhungo, vha ri mini nga dziṱhunḓu dzine dza wanala dzi tshi khou dzhena dzi siho mulayoni. Ri khou livhuwa muhashi. Kha EFF a ri na ṱhunḓu dza Muafrika. Arali vha tou dzulela Afrika ḽoṱhe ri vhathu vhathihi, washu muhumbulo ndi wa u maker sure uri Afrika ḽi vhe tshithu tshithihi. A hu na ṱhunḓu hafhanoni Afrika, a ri khou tendelana na dzibodara dzo itiwaho nga late 1800. Ri dzula ri vhathu vhathihi, ende zwine ra ita zwone ri tea uri ri make sure uri ri shumisane roṱhe. Ri khou ḓa Afrika tshi vha tshithu tshithihi. Ṱhunḓu ndi vhathu vhane vha bva nnḓa ha shango ḽa Afrika, ndi vhone vhane vha vha ṱhunḓu, ndi vhone vhane vha tshi ḓa fhano vha tea u ḓa na mabambiri a u vha sumbedza ndugelo na u shuma fhano. Zwi tshi amba uri vha khou sumbedza uri vhadzulapo vha mashango oṱhe a fhano Afrika vha tea u dzhena hu si na mulayo une wa vha langula uri vha dzhena hani Afrika Tshipembe, vha khou ralo. Mafhungo ndi a uri hoyo mulayo wo itiwa nga 1800 hu sina na muafrika na muthihi hangei Berlin. Mulayo une wa tea u vha hone u tea u vha mulayo une wa vha khou maker sure uri Afrika ḽi vhe ḽe Afrika ḽa vha ḽi hone, makhuwa vhane vha vha dziṱhunḓu vha sa thu swika fhano, ri vhe vhathu vhathihi kha shango ḽa fhano Afrika Tshipembe. Aiwa, muthu anga tama u ḓivha kha ḽihoro ḽa DA vhone aya mafhungo a dziṱhunḓu vha khou a vhona hani ro sedza Afrika Tshipembe nḓila ine ra vha nga tshino tshifhinga na kha vhupo ha Musina vhune ra vha khaho nga tshino tshifhinga. Rine ri khou ri dziṱhunḓu dzoṱhe dzi no ḓa nga ngeno kha dzi vhe dzi na dzibammbiri, hu itela uri ri kone u vha tevhelela musi vho tshinya, vho ita vhugevhenga ngeno, ri kone u ḓivha uri o itaho vhugevhenga ndi nnyi, ndi riṋe vha Democratic Alliance. Nṋe ri khou ri dziṱhunḓu dzoṱhe dzine dzi na mabammbiri a dzi humele murahu. Vhathu vhane vha khou tea u dzhena fhano South Africa ndi vhathu vhane vha vha na mabammbiri. Ra dovha ra ri Dzi department dzine dza vha involved kho manage mafhungo a dzi border run dzi funa u shumisana dzoṱhe, ine ya vha public works na defense na home affairs na SAPS. Currently muṅwe na muṅwe ita zwawe, that's why hu sina order fhaḽa. Ra dovha ra vhidzelela uri mini, arali nṋe ra dzhia maanḓa ri ḓo vhona zwa uri fence heiḽa contract a appointiwe, ngori zwi nga si dzhie miṅwaha yo no fhira miraru hu sathu appointiwa ra contractor ane a khou tou ita fence heiḽa. Hu khou lengiswa nga mini? Ngori vho no advertisa, dzi process dzo no tshimbila, ro tou sala uri vha saine vha appointa ra contractor. Ndi khou tama u pfa kha vhone Vho Madzivhandila uri vhone mafhungo a dziṱhunḓu sa ḽihoro ḽiswa ḽine a ḽi athu vhuya ḽa vha na tshenzhemo ya u vhusa, vha tshi a vhona vha khou a vhona hani, vhone vha nga ita zwifhio? Ndo livhuwa muhashi na vhathetshelesi. Riṋe sa dzangano ro ḓiimisela u lugisa mafhungo a dziṱhunḓu dzine dza khou dzhena kha ḽino ḽa Afrika Tshipembe hu siho mulayoni. Ro sedzana nga maanḓa na zwa uri dzangano ḽivhusi ḽi khou balelwa nga maanḓa kha mafhungo a kulangulele ngauri dziṱhunḓu dzi ḓe kha shango ḽino. Vhunzhi ha vhathu vhane vha vha khou ḓa kha shango ḽino tshiṅwe tshifhinga vha wana uri hu vha hu na nyimele dzo fhambananaho dza polotiki, u fana na nyimele dzine dza vha hone kha mashango avho, uri vha tshi ḓa fhano mabambiri avho a lugisiwe hu tshe na tshifhinga, uri zwi ḓo kona u preventa uri vhathu vha fhedzisele vha tshi khou ḓa nga nḓila i siho mulayoni. Vho Maswanganyi vha Sara, fhungo ḽa dziṱhunḓu. Sara iri nga tshikhuwa vha ri the fish rot from the top. It starts from the top. Murangaphanḓa wa shango vho wanala vha na tshelede masofani, zwino zwi khou amba uri heyi corruption i khou edzala, hu dzheniswa dzithundu, zwi khou includa na dzi general dza SAPS na SANDF nga dzi bribe dzi khou itala, ngori a huna uri vhathu vha khou badeliwa salari vha mapolisa vha sa koni u fara zwigevhenga. Hezwiḽa zwithu it's a connection ene i khou itiwa, ndi tshiṱokofela South Africa zwa zwino. Rine as SARA we are going to introduce a 24-hour patrol by helicopter, and we are going to arrest and make sure that we detain corruption unit that we are going to, anti-corruption unit that we are going to introduce. I ḓo ita uri make sure uri vhathu vha no khou shuma bodarani u bva kha masole, mapolisa kana dzi official vha home affairs vha vetiwa every month. Lifestyle audit, ri sedza muthu a nga si drive Golf 7 a tshi khou hola 10,000, ana dzi tavern dzoṱhe hezwi zwithu, and then in this place ni wana uri ho ḓalesa maforeina manzhi. Riṋe vhabvannḓa a ri na problem navho vha tshi dzhena South Africa zwi milayoni, vha na dzi permit dzo fanelaho. Kha ri mbo ḓi ḓa kha vha ḽihoro ḽa Action SA, ndi Vho Mkhensani Mukhosi. Ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri aya mafhungo a dziṱhunḓu vhone vha tshi a sedza vha vhona nga nḓila ḓe, ndi zwifhio zwine ḽihoro ḽavho ḽa nga zwi ita zwiswa zwine khamusi zwa nga vha zwo fhambana na zwine ra nga vha ri khou zwi vhona nga tshino tshifhinga kha muvhuso une ra vha khawo nga tshino tshifhinga. Ri ḓo fhelisa corruption ine ya vha hone dzi bodarani, ngauri u fheleledza thundu dza dzi si mulayoni dzi tshi khou dzhena ndi nga ndavha ya uri hu na vhane khou ṱanganedza tshanḓanguvhoni under the watchful eye of our government ine ya ngori ndi ANC. Ende zwino zwezwo riṋe sa Action SA ri tshi dzhena ri ḓo make sure uri tshanḓanguvhoni tshi a fhela. Ri ḓo employa mapholisa manzhi bodarani na masole manzhi uri vha kone uri vha vhone uri vhathu vha no dzhena shangoni ḽashu ḽa South Africa ndi vhathu vho teaho, vhathu vhane vha vha na mabambiri. Ndo livhuwa muhasho. Vhathu kha vha ḓe South Africa, mara vha ḓe nga nḓila yo teaho. Vhathu vha ḓe vha na mabambiri vha tshi ḓa South Africa, ngori wa sedza vhathu vha no khou ḓa vha khou ḓa nga nḓila isi ya vhuḓi, vha khou ḓa vha tshi badela u dzhena South Africa. Vha thusiwa nga vhathu vhane vha vha mikanoni. Ri khou ri vhathu vha mikanoni kha vha shume vha protecte shango. Ndi vhone vhathu vha re front khou protecta shango. Ndi u amba Vho Love Mondo. Vho Love Mondo vha dovha futhi vha ri vha tshi tshimbila vha tshi sedza hange bodarani vha khou wana uri vhathu vha re bodarani ndi vhathu vho no tou ḓowelaho bulege. Vhone vha tshi ḓa vha tshi take over vha khou ḓo ntsha vhathu vha kale vha vha shitha ngori vha comfortable hune vha vha hone, vha vha isa huṅwe fhethu. Tshiṅwe tshithu futhi hu khou fanela u dovha futhi wa tholiwa vhathu vha enough, ngori wa sedza ḓirata a iwe at all hangei, mara tshelede yo bva 43 million yo to ya draining, ende yo i bviswa nga mini? Nga muvhuso wonoyu. Vho bvisa tshelede vha dovha futhi vha i tingeledza nga hangei. Zwa zwino kha vha ri thome ri maragani hune ri tshi vhuya ri ḓo pfa zwinzhi nga mbilaelo dze dza ṱahiswa nga vhadzulapo, zwine zwa katela u shaya maḓi, muḓagasi, zwiito zwa vhutshinyi na mbadelo dza tshumelo dza masipala. Ri khou dovha ra vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Zwa zwino kha ri dzhene tshidzikini tsha fhungo ḽa thandela ya maḓi ya Giyani na ngei damuni ḽa Nandoni na thelelo ya maḓi vhuponi vhunzhi tshiṱirikini tsha Vhembe. Fhedzi vhunzhi ha vhadzulapo vha kha ḓi vhilaedziswa nga u ngalangala ha masheleni a VBS, zwine vha khou bia uri ḽihoro ḽivhusi ḽa ANC afho vunduni ḽa Limpopo vha ḓe na mbuno dza uri fhungo iḽo ḽi ḓo lugiswa lini nahone nga nḓila-ḓe. Sa musi crime yo hula, a si tshifhinga tsha uri vha ite state of emergency tsha crime na. Vha ḓo khethelani mishumo kha vhadzulapo vha fhano Limpopo, hu na uri hu na vhaṅwe vhathu vho fhelelwaho nga mishumo musi vha meyara wa Vhembe hu tshi khou tswiwa tshelede ya VBS. Hone vhaḽa vhathu vho fhelelwaho nga mishumo vha VBS vha ḓo vusa lini, vha ḓo badelwa lini tshelede ya VBS, vhathu vha wana mishumo yavho murahu, no badela tshelede dza vhakegulu dze vha vho investor vha ḓo dzi badela lini na muvhuso wa ANC. Ni tshi ri vhaimi ni dzula fhasi na si dzhie decision, na dzhia decision na vhonnyi, ni tshi khou ri badelisa dzi bedroom, na dzhia decision na vhonnyi, ene vhakegulu ni dzhia tshelede dzavho dza mundende uri vha badele dzi bedroom. Ndi yone mbudziso. Last year October, MEC vho ya ngeini Rambuḓa vha huma vha dzhiga vha tshi khou shavha, vha ri vha ḓo vhuya vha nga tsha dovha vhuya. Ha dovha futhi ha organizwa ha ṅwalelwa letter secretary Vho Maḓadzhe uri kha vha ḓe hangeini Dzimauli ya Rambuḓa ri dzudzanye nga bada ho dzudzanyiwa na mahosi. A vha thu kanda na ṋamusi. Ri khou ṱoḓa u pfa ngavho nga mafhungo a bada ya Rambuḓa uri iḽa bada ine mvula musi yona vhathu vhane vha khou tea u gonya a vha tsha gonya, vho no khou tsa a vha khou kona u tsa. Hu khou itea mini kha bada ine yo vhetshelwa badzhete na ine ya dovha ya vha na pulane? So mbudziso yanga ndi ya uri hu khou bala mini kha vhurangaphanḓa hashu, hu khou bala mini kha muvhuso uri vha fhaṱe dzi retaining wall dzine dza ḓo tsireledza dziphampu dzashu, hu khou bala mini uri vha shandukise dzi infrastructure dza maḓi dzine dza khou ita uri vhadzulapo vha Musina vha balelwe u wana maḓi nga tshifhinga, vha balelwe u wana maḓi o kunaho tshifhinga tshoṱhe. Ndo livhuwa. Ro livhuwa. Hu na maḓi o no khou dzhiwa u bva damuni ḽa Nandoni, hu na vhathu vho no khou wana maḓi 24 hours. Vhathu vha vho Tshikudini, u ḓa vho Thohoyandou, u ya vho Yunivesithi ya Venḓa, ndi vhathu vha no khou wana maḓi. Vha ya hafha Vondo, hafha kha area dza Phiphiḓi, vha ḓo wana uri murumba u khou ṱambela tshanḓa, hu na rakonṱiraka o no khou shuma. Arali vha ṱuwa vha ya kha vhupo vhu no bva hafha vho Vuwani to Fieboom, hu na project ino khou shumiwa ine yo vhetshelwa vho 10 million. Vha ṱuwa vha ya thoma u shuma lini? Nṋe ndi bva Vuwani, a huna maḓi. Zwine nda khou vha sumbedzisa zwone muhashi ndi zwa uri arali ri tshi khou amba nga Vuwani, vhone ara vha tshi bva Vuwani vha ḓo zwi ḓivha uri Vuwani ho vha na tshifhinga tshe ya fhaṱiwa command reservoir. Heyo reservoir i tshi khou pfi i ḓo dzhia maḓi u bva Nandoni. Ha vha na fhethu ho fhaṱiwaho vho Valdezia, ha vha na vho na damu ḽa Nzhelele ḽa vho Mutshedzi. Hafha huṅwe vha wana uri nga ṱhahelelo ya maḓi soso i swika hune ya si tsha kona u bvisa maḓi u ya nga ha vha o pimiwa ngaho. Ndi ngazwo dziṅwe dza dzi soso dzi khou upgradeiwa, sa zwe nda vha ndi tshi khou lingedza u vha vhalela hedzi project. Hu na dzine dza vha uri dzi khou upgradeiwa, hu na dzine dza vha uri ndi project ntswa hu itela uri vhathu vha kone u wana maḓi. Zwino muvhuso wa African National Congress ndi muvhuso we tsha kale na kale wa amba vhutshilo ha khwine kha vhathu vhoṱhe. Ndi ngazwo nḓisedzo dza tshumelo dzi ṱuwa dza ya kha vhupo ha mahayani hu sa sedziwi uri havha ndi vhafhio nahone vha khou ita zwifhio, tshumelo dzi vha dzi tshi khou fhiwa vhathu vhoṱhe. Vhoradzirani, ndi khou tama vha sathu vhea eyo khuzaipfi fhasi, ndi khou tama vha vhuyedzedza zwiṱuku hafhaḽani Giyani. Ndi khou amba ngori ri a ḓi dzula ri tshi amba nga mafhungo haya, thandela i soko ya phanḓa u tshi pfhi a vula lini maḓi a vha sa vuli. Ndi khou ḓo pfha uri o no swika u nwiwana kana ḽa maḓi kha mivhundu yo mona na Giyani, kana zwi khou ḓiwela hanefha kha thandela dzine vha khou ri dzi khou fhela. Hu tonga thandela yone ya tshi vho swika miṅwaha ya 11 arali ndi tshi khou amba zwone. Muhashi na vhathetshelesi, ri nga si vhe ra ofha sa African National Congress uri ho vha na tshifhinga tshe musi hu tshi khou isiwa tshumelo dza maḓi kha vhupo ha Giyani, ha vha na zwithu zwe zwi tshimbile zwavhuḓi. Ndi ngazwo vho bva hu na dzi. Ndi mini zwenezwo vhoradzirani? Zwi songo tshimbila zwavhuḓi. U delaywa ha dzi project. Implementation ya dzi project ho vha na dzi delay, mara ri tshi khou hone zwino musi arali ri tshi khou ri tsini no vula project ya maḓi, zwi amba uri heyi project it's above 90% uya kha uri i khunyelele mafhungo a uri heyo project yo fhedziwa. Vhathu vha Giyani vhone vhaṋe ri vha ri tshi khou amba navho tshifhinga tshoṱhe, ende vha ḓivha uri muvhuso wa ANC u nga si vhe wa vha shushedza, u ḓo isa tshumelo khavho. Ndo vhona vho Maswanganya vha Sara vha tshi tonga vho imesa tshanḓa, vha khou ṱoḓa u fhindula kha ḽifhio hanefho ngo pfufhifhadza. Ndo livhuwa muhashi. Giyani Water Project ine yo thoma nga 2014, vho ministara itshavho havhala vho Nomvula Mokonyane, heiḽa project yo to dampiwa, a huna tshithu tshi khou bvelaho. U bva maḓi, phaiphi dza maḓi u bva na nḓuni vha tshi tshimbila vha crossa Collins Chavhana ha Malamulele hangei na vho Mphambo hangei, a huna bombi i khou sumbedza uri ho konektiwa phaiphi. Vha dzula vha khou amba mazwifhi, a huna tshithu tshi khou bvelela kha Giyani Water Project. Ndi zwone ri khou kona u amba zwone uri heiḽa muvhuso u nga si ri ndi 90 million vha enda pa vha spenda 3.5 billion. Expenditure by government, hezwiḽa zwithu ndi corruption, ndi zwone zwi khou fanda ANC. Ri tshi khou nyanga u sumbedzisa vhadzulapo afho uri fhungo ḽa maḓi ḽi khou dina Vhembe ḽoṱhe, maḓi a khou ṱahela. Zwiṅwe zwe zwa tou ri shoka ndi musi vho meyara vha Musina vha tshi khou saina memorandum musi vho Senzo Mchunu vho ḓa hafha. Zwe ra vha ri tshi khou lavhelela zwone, ra ri khou lavhelela uri vha ḓo vha vha khou ḓisa water authority kha masipala wa Musina, mara zwino ri vho tou wana tshi vho pfhi ri ḓo tou ṱunḓa maḓi a tshi vho bva Beitbridge Zimbabwe, ra pfha uri zwi amba zwa uri ndi u balelwa. Mahoro o fhambananaho zwa polotiki a khou fulufhedzisa uri a ḓo manḓafhadza vhadzulapo nga mishumo, nḓisedzo ya tshumelo na u fhelisa u shumiswa ha muḓagasi nga u selisana, maḓi na zwiṅwevho. Zwinzhi ri tshi vhuya maragani. Naho ḽihoro ḽa ANC ḽi tshi ri ḽo no sika mishumo nga vhunzhi, u fhaṱela vhadzulapo dzinnḓu na zwiṅwe, vhunzhi ha mahoro vho pfala vha tshi khou sathula zwiito zwa tshanḓanguvhoni kha vhunzhi ha mimasipala ine ḽihoro ḽa ANC ḽa khou i ranga phanḓa. Rine vha ḽihoro heḽi ya ḽa A vha ḓivhi na ḽihoro ḽavho? No, I'm not representing the party. A vha ḓivhi muthu ane vha khou ḓela ene uri vha khou imela nnyi. I'm here to represent Lovemore. Ndi khou pfa zwone vha khou ri Mr. Lovemore Ndou ndi muthu ane a khou lwa na corruption ine ya khou itea fhano South Africa. Ndi muthu ane a ri no to BEE, ndi muthu ane a ri no to tourism, ndi muthu ane a khou ri no to power outrages kha land grabs na kha dzi problems dzoṱhe dza maḓi na kha dzi farm murderers. Ndi ene muthu ane a khou ri no mabulayo oṱhe ano khou itea dzibulasini a fanela u fhelisiwa. Mishumo i khou ḓo vha minzhi musi EFF yo dzhia muvhuso. Zwa mishumo ndi khou tama u ḓivha khavho uri vha ḓo zwi konisa hani, ngauri ro sedza nga tshino tshifhinga ikonomi ya shango ḽa Afrika Tshipembe a i khou tou shuma zwavhuḓi. Ri na thaidzo dzo no nga mwakha wa muḓagasi, zwine na zwone zwi khou shela mulenzhe kha uri mishumo ri wane i khou fhungudzea nga vhunzhi. Ndi zwifhio zwine vha ḓo tou zwi ita? Ndi ifhio mbekanyamushumo ine vha tou ri khei yo khwaṱha, ri tshi tou dzhena matshelo ri ḓo ita nga u rali vhathu vha vha na mishumo? EFF i khou theka mafhungo a dzi thendara. Thendara i vha i tshi khou benefita muthu muthihi, a wana tshelede nnzhi, ha vha ene ono hola a eṱhe. Hu na uri heyo tshelede i ya shuma kha zwithu zwinzhi, ya yo shuma u thola vhathu vhanzhi vhane vha ḓo kona uri vha ye phanḓa na u khwinifhadza ikonomi ya Afrika Tshipembe. Ri ḓo ita sure uri vhathu vha wane mishumo, vhathu vha insourciwe, vhathu ri bvise tender system ngauri a i khou shuma, it has failed. And ra dovha ra thola vhathu vhane vha nḓivho kha dzi department uri vha kone u manager dzi department. A ri nga si ite cadre department deployment, ri ḓo thola vhathu vhane vha vha na nḓivho. So it's only Action SA muhashi ine ya ḓo kona u lugisa shango ḽa South Africa. Sarah, ndi i khou I khou rangwa phanḓa nga muthu wa mufumakadzi Vho Colleen Makhuvhele. Mufumakadzi ndi muthu ene o khou ḓivha u ṱonḓa lushaka, hubva ho pfa ri khou bva hone ro bikeliwa nga vhafumakadzi, a vha na vha corruption free, a vho ngo tswa na peni na nthihi u thoma vha khou shuma, vha na MBA, vha na nḓivho yoṱhe i khou funea u rana country ya South Africa. Ri khou ḓo vhudza vhathu vhoṱhe uri ri nga sa ri ḓo vha ri hone kha ballot, ro redzhisitariwa, ya ro redzhisitariwa, so ri ḓo vha ri kha ballot ya national na ya province, ri khou contesta province dzoṱhe. Ra dovha ra vhudza vhathu vha fhano Vhembe uri issue ya maḓi ndi riṋe ri ḓo vha na solution, ndi tshi ndi riṋe ra ḓo shumisana na ra dovha ra fhaṱa economy ya South Africa navho. Challenge dza fhano Vhembe dzo ḓalesa muhashi, u ṱahelelwa ha maḓi, load shedding, u sa vha hone ha mishumo, crime, corruption, illegal immigrants, hezwo zwithu zwoṱhe arali vhone vha votela ḽihoro ḽa Democratic Alliance ḽi ḓo kona u sika mishumo minzhi, ḽi ḓo kona u fhelisa load shedding, ḽi ḓo kona futhi u vhona uri vhugevhenga vhu fhele, ḽi ḓo vhona uri vhathu vha bve kha vhusiwana vha ḓi wane vha tshi khou bvelela, ḽi ḓo fhelisa na vhuyaḓa hure hone uri kha ri phuluse Afrika Tshipembe. Thaidzo ine ya vha hone khulwane ndi uri kha fhungo ḽa u sikwa ha mishumo ri fanela u vha na dzi industry kana mamaga ane a ḓo kona u thusa uri hu kone u fhaṱea mishumo ino vhonala. Zwine ra khou sedzana na zwone ndi zwa uri zwiṅwe zwithu kha miṅwaha ya furaru i fhiraho mbekanyamaitele dza dzangano ḽivhusi a dzi ngo kona u fhelisa vhushayi vhune ha vha kha vhadzulapo vha Afrika Tshipembe. Ro sedza izwo ḓa vha ri khou sedza kha mafhungo a uri vhathu vha kone u swikelela kha u kona u shumisa mavu kana vha kone u vha na access to land uri vha kone u ḓi developa kana vha kone u lima nga vhone vhaṋe. Kheo maambiwa a mahoro vho a pfa. Ndi a fulufhela uri hu na zwinzhi zwe vha fhaṱuwa khazwo zwi tshiya kha mbuno dza mahoro a polotiki phanḓa musi ḽino shango ḽi tshiya khethoni guṱe nga ṅwedzi wa Shundunthule. Ino mbekanyamushumo na dziṅwe dzi hone kha siaṱari ḽa SABC News, ḽa YouTube na kha app yashu ya SABC Plus. Arali vhone sa mudzulapo vha na zwine vha tama ri tshi dzhena khazwo, kha vha ri lume nḓevhe, ri ḓo sengulusa mafhungo avho zwavhuḓi sa izwi riṋe ri tshi tou vha dzomo ḽa lushaka. Zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. A ḓo vha madekwana avhuḓi. Yowa.